bak chekai pel hretto Chalhnawka chuan zolbuk apan nala zolbuk a thlen hian wal upa phokadam korol la chaw rei to chuan alo muak to a an zinga tlangwal thachak pui pui an hun masalama milu po lo khai to tela an lo in hot buk na sa to maya ni ho hian tuk maya khoni tenen infin khomin poiram an kai to don avangin an phur hi an rilui lui maya heti an thoma thathle la hian walupa phokapoin Chalhnawka chu adara an vuan thaka chuta zolbuk pon lama an chu adun hnuwa tuala an han ding dun ren rona heti anin din chil ran la hian walupa hian vaibel a han paktala chuta a vaibel dona vaihlo a hip lu te chak phar pa chuan kanun na chhana thih huama i beina khazong kadam chung hun pawimawh ber ani e kanaw kha hun ang khazong lusei fate zepui ro pui ber alan nani ania tuna la rammuwa ka chu ve theidon tak lo avangin kalung hial azure ainga po chuni sela ipu ral thanga hona hnuai ange ral in beile dona keni lampo in khuwa hi thi huamin kan lo veng don ani ki chaklang itlena chuan engdang ka cha don lo chia thile dar ralak sumte ain poilal fapate pathum lu mul kha ka cha cheni ro se anti zoi ta sapa walupa hi adam ala chin lo avangin sang le hian kalve arem ti tlak lo maya anni hi chalburnen kholama veng tu atan adu miu maya mase anthurela ero walupa hi telvezel ania ramchin la zirtirtu ani ri avang hian walupa hian lalro re na hi angai pawimawh hle renga heti an ti dun lok nu po hian lal in lama an lut hlathuaya heta lal in an zuk thlen la hian Pasalṭha zual deuh tele mual kil te chu lal ina hian an lo fukin far to ani an hun nei dana un takin kaldan tur rel angai toa heti an han loi kimta hian sang le hian fuina thu aron chak chuak masata bera chumi nuwa atuka an chu dan tur te laltai khera khu an kai nu lama an kalze dan tur te chu asai lea heti ro an rel la hian ral thangate chalbur le mual kil te hi an tho thang a thazual lea reilo te an ro rel khai khom nan sang le chu chuat laya akut nung suin aron veituak zuk zuka heti anin fuina thu nen an che dan tur asai pa hian engkin peifel anita e tuntum zong tunge afung chel ma sajok tu tur tia tron lak masak tuma poi ho nen kanin chet ma siak na hun ani hot dona tuna hian poi ho te chuan triau po an ron kan le hial to mai theye keini hian kan chet na tur hi kan hlen thatle angai dona he huna hian triau kai tur la ruat sa kan ni kha kanin thriang chumo he in beina tur hi lusei le poi hnamte in beina to azonga ro pui ber tura ngai ania he huna hian kan tlangwal te poin an ming an ser theina hun tha ain hong don ta e tlawmte in han thokta ulangin tama tramdom na tur nei lova wa zui mite in pumpel theinan faisa mul kha aktam theu ula a tha ome aron tile ta a heti ro an rel lai hian lon pari te nu fa te parching pui te nu fa le mual ki un pui te po khumpui thim lama an lo thumi ve ngi ai hloma anni me chia te hi chuan in do na hi top to se tia an du thu sam la len alani theisi lo nen an lungai pha em maya abikin lalnu dar klei pui tan ngat phei chuan a pasal du tak sang le hian ral ado lo lai atam lo zia a hre chiang tu ania henga wang te hian tun tum hian poi ho te hi inrem na sawi tan pui mai tura som tur te poin alo sei pui to thina ma se a pasal sang le zong ne tu an om ngei turani ti le indona kan la kai to sia zong a top thlen thak angai ngai e tia thu rorum tak vuan hlut tu ani na hian anu pui thu lai hi angai thak tir te chiang lo hlea henga wang te hian lal nu hian an hun ton tur hi a hu phur lok hle ti ila kan sei sual tam om love atu khuwa avarwal chuan Pasalṭha mi sumruk om vela tamte chuan lalmual an ron pana anni bakah hian tlangwal le khotwal mi an ron loi rui boka reilo te anula te chuan an ngai zong te chu sai ngau beng be te
do kil le kong chil te chain anin thla mapa Chalhnawka po a farnu te pahnih le anu lon pari te nen an in atangin an ron chuak ve meka sir khatala ral thanga le anu pui lai toi te an fa te la apuya noin an ronin kai chho dum maya an ni hi zong chung ko in hmangai ti taka tiang hian apuya noin anin thla koi du azel mai thina ral thanga lalmol ron kai hlut chuan a Pasalṭha soi tur te chu a han mel kual thuaka chutam nu idir ngut pa chuan apapui chang nge kong tui hlauh keu chin le mangpui man chang poa hlauh fap thei to chin te nge ka soi tur chu avanuam don ruwa kan lal hi chuan rammu tur chin thlan hi athiam te kele han ti supa eta athu sei hi adik viau renga chakloya khoilai nge an thlen chin tur ti po hriat manglo narama an lu don awang hian tlangwal satli te tan hei zong basangam chi animi alo rol thar om chhun tur chu Chalhnawka chi ania ani ti lo hi chu pawalai khom puilam tui laklo to terin chu ang hut maya rim ran nei chin tha tur hi an nia hengni te hi ra lu po la to la an ni nuala an ni hi an ral thanga hi kol kil thleng rok po kalhuamin an zui don ta a heti la hian khuala ven uluk angai don lea henga wang te hian chal burale sang hle te dam korlim walu paral phokate hian kholam hi an omchil don ta ani tuala phonen feinen an ronin hot khom lui thom chu a tha hlea an sira mi puite la in hoin an Pasalṭha te chu an ron fui tang so hloma heti an sa hok in so sakar laka hian an pho te la leya an so ri thupa akar laka la in so sa thom treng fe ari tur reng boka reilo te alal sang hle po a in chunga tangin alal thuam fam kim nen aron chuaka asira mol kil te po an kim tok hlea an mi ho ron ding chuak ta hian mol laya rammu tur Pasalṭha te hi an ron thlek ngun hlea chuta avai bel paklai chu sang hle chuan a han la thla a hemi hnu hian fiah fim kal khopaneng chungin a aron thian ta a chuta aban tor tep top chu malama aron phar chuaka hele kan hun ton hian kumin vei pui ta hi ale hetiang hun in ral nor na hunin tun ang renga kumin vei pui tak la tlawmngai su khai vo in nia hian kan theina te chuan enge min thlen pui thei tak ti hi kan fia le dona in zawai hian ral lu khat tal khailo chuan ron kir lo turin ka du sak chewani kan hnam lusei khuatina sezol ang renga huaisen tur hi an ombik love kan chunga ni le thlabak aleng lo ti kha hri reng tur ani ngaye he boina hi keini chau chu masak ani lova kan pi pu te hun malam ata trio chakatanga no thlak kan ni na kha hrengreng turin ka du chewa kan pi pu te che chual kan thom that theina hun thaber tur chu tun hun hi ani hial ome khaile Pasalṭha te u in tu in fa te le in nu puite in nu le pa te le in u nau te nunze chu in kuta nga anita tuna in chet na hian an ni hi an thi don nge don lo ti chu a hril don ta aron ti ta a chu vele mi puite nen chuan an au khor tarum ruma an feite la chung lama an lekin an pho te chu an fei chuan an tau ri thup tamaya heti anin hot buk hle la hian khochaka ni lu po aron langa heti ani hial aron chu ta ka hi chuan ral do tura chu hun tur thu pek chu anita a chuta ral thanga nge chuan hoi kol vel chungin ma an troya heti an han kal hlot tia hian keini rangwal khuatina kaliam sa le ral ka hol done ka chonin chem a choi kalai fei choin sar a choye khonge ralu khai thiam pa iang ka thanlai seinan ral i han hol tiango tia ral bo hla champa an ko chu san na tur sim khan lampana lam chho chu arwal ta he maya chuta me zong an tu an fa te ram mu tur thla a lungaya indom kun nu le patam taktela an nui lo thei talova hetiang hun rit takara zong ral thanga hian mi lungai mel le mel nui te tan limna asiam sak fo thin renga heti hi chuan Pasalṭha te le an chung te hi hlim takin anin thla thei ani tabera
heng tak te hi Pasalṭha ral thang hlut na alo lan le thin na ani le ta ani nilenga an kal hnuwa tlailamah an tumram sial kal khua an luta he khua lal tai khera khua an han lut tran meu hi zong an thom a tha hul hul kher mai Chalhnawka point adi rup te dar ding pui mu hlan mul chu angak lela lal tai khera hian khol tha an ron loi don ti hi riain khomar daya khol kai tur sezol Pasalṭha te hi alo mu atir hi ala heta Pasalṭha te lo muak tur hian nula le tlangwal te alo tir lok diama an ni hian zufang bel nen sezol kho Pasalṭha rual te hi an lo muak alo nia an zinga hian dar din pui po alo tel ve khiau maya dar din pui hian a bei sei ruk ngei Chalhnawka aron lang ve ta chu kimki chai chungin a thian nu zol cheni thlathim lam a bel rak maya Chalhnawka la in dar din pui hi aron mu mai lo hlea an ni pani mit in tong ta thina hian Chalhnawka hi atukhum atrek chuai mai thina ani ang bokin dar din pui la in Chalhnawkan aron melle zawa piang hian alum pup zel mai hian a in ria heti khopa in thalel rute an hanin mel trek le chek mai thin hi zong mangai na par avul wang lai tran ti alan na ani khiawa heti anni pani anin thot le zo thin lai hian puber ral thanga line an ma ni lo muak tu nula tlangwal te chu hnai fe ate a thlek kual na samai thina heti mai si deuh tho a han bi ta thina hian sial kal kho thalai te hi an nui hi aza thei em maya ama ral thanga la anui du ngai der lo maya ral thang hian an hun ton hi arit ru chho hle ti a hreto bok nen heti an boruak ti zan na fiam thumak sak tak alan tir ta hian a khola tual hian an nui ta hluh hi ani bera reilo te a kokhat ang main an ni ho khoni hi anin mel zui ta renga heti eng renga an lom hun hi ala om lo bok nen kholam pana an loi lut ta po hi an lim tok ti hi hairual ani lo lal tai khera khua hi thingzol lal sumche vale akoi te chuan an lo kai masa hreta an ni hian lal ina zupui te lemin sezol khual te hi an lo muak ve meka heti an lo in hotbook lai to lai hian ral thanga le akoi te point khua an ron lut thum ta hula reilo te a lal muala ngei a khola tualin an loi thum ta mup maya heti lai hian lal tai khirala sumche vatenen zakula tenen an mual kil tenen tuala an ron tlan suak ve thuaya heta ral thanga tenen an hanin mu meu hi zong an hlim tlang ti la hairual ani lo ral thanga hian zakula chu han pan ma sadeu uzuka heta zakula nen anin biak lai hian e khai una pa in lo thamo i chuan ki te khoi lai hi katupa hian a hual fel diame ti hi min lo riat masak ta te reng to khai ti in thuam zenei fe le pawimawh zet mai chu a han hril ru deuh zuka zakula chu a han nui saka ral thanga hian atupa Chalhnawka le zakula fanu dar din pui te in mel ru hi khu an kai tir khan alo en thlareng nge ni khatia khodaya anin loi fin lai khan an ni pani hi ngai saklova aphu sak nen engkim kha alo man vet mai alo nia e athu sei hi zakula hian aman rang hlea henga wangte hian aruk tak chuan zakula hi alom ruin lal zong zinga tha ati ber mai tupa ani na pi lama Chalhnawka hi mak pa atan zong alo yei lo zia amela hian alang hiala he mi nu hian an ni thian dun hian lal tai kheratele sumche vate hi an po thuaya heta anin biak lai nu hian khaile naute u in chung lama iloi lu tiang u khai rang takin ral pui kan phiar angai towa natuk thim trin tika chuak ngal ngei tura ral rel thuwal kan sui po angai ti in lal tai khera chuan thu pui la kai a hun thu aron seita a heti lal ina an lu lai hian mol ki te point an ron zui lut ve thoya reilo te a pui pa te hian thu pui ngei chu an chai ho ta ani zan a han kaya he zan hun hi khothum ngot in fin khom Pasalṭha te tan chuan hun top na ani mai thei ti hi hriat cha ani he ni zan hian a khola tualin nula an rima heti kara nula then khat te phei chuan kholwal an lo tong fu deuh nge ni
a then te phei chu a in kop deuh te in dai tam tlang sam huna te an lo in pot chuak ang lopa hei zong pi pute dan ngit riau hi ani vea tlangwal reng in pola sai pumpel an tum miau avangin hei hi thil thleng lo ani lem lo Chalhnawka point an khotlangwal rol te nen dar din pui te ina thut mun an rem far toa dar din hi tlei rol wang lai kai tir ni ma se a mel thatna te a ferna te hian in leng anga tir hle thina heti khopat langwal loi lu tam thinna ani ta ka wang hian zan khata lusei nam an loi kim tum ni lai chu dar din pui hian atong to renga heng hun a thleng thei hiala hian anu le pa te hian a in leng te hi pi pu te dan mangin zupui an juk sak hial to thina hemi zan po hian lusei nam an kim le ta hiala hei wang hian zakula chuan lal in akai main anu pui chu hril ruin rapui chung sanga kazubil kha lo juk to khai he hun kan kai le tamai hian konu maltin som na ai min thlen saka hei zong chem te ning that na ai la ani hiale tin acha le ta hiala ani la lal ina akai hlan hian a ina loi khom hi an tho ma thazui mam lea Chalhnawka point moi tok takin intita tu mi levin tu te po hi akom nel em hloma ma se khol le tual wal te hian ani hi ani na an threrio maya henga wang te hian Chalhnawka hi anni ayanau ma ni se an za ru riau hian riata he an hun ton op ru riau tu Chalhnawka hu hanga wang hian moi takin leng hon ara khon main then khat te chu an trin tadiaka he huna chi hian Chalhnawka hian dar din pui hi a khalfal thei tanta a nu ber le pa ber ron ho hlot tela an pangkham chon lamin khumpui lama an kai thuaya he huna hian tap chaka vok chawil chungin anni pahnih hi an thudun tareu maya hetia bul an han tran tak don ta hian Chalhnawka ero angoi de ran maya dar din pui la in thuk thai leka vutle lung thu vel thai neu pa chuan alo ngak ve khiau maya heti lai hian dar din pui zak hi akim ki hle thunga hei takhi Chalhnawka tan akhan kaya hual lu thiam angai hle ome Chalhnawka zong Pasalṭha ran a anglo deuh nge ni a thlum lumam chi ma ngat zong Pasalṭha te hi an zam fo lain ani hi azam ve te chiam tlatlo ani hi zong ral ma ani emaw akinei lo chi ani emaw ma hian alo che boi lo hle ti chu alang tana heti an thut dum hnuwa mi an hna yomem ti te nu berle pa brete chu an mu hil felta em ti te a han chian hnu hian tuala leng zong te chuan koplai di an chai kei ka chai lai di ero zol biak thu kala thlun tak lo chu ni ka dona kim nemo ka lungru ka vai ka dar bi anem tong ta si lo chu ka dam lai hun atoi tamai donin ka ria a han ti zoi ta sap maya chu thuril le om jenei tak zet zong dar din pui tan hai rual ani lova hetia zei faran maya in ngai bel thei tur sia Chalhnawkan a han hual kual tanta hian dar din pui zak talutuk hi akun niam na sato maya chuta anging alo mu fo to tho bok nen Chalhnawka chuan a samil sei siau mai chu thuk mei eng che thlar enga chuan a han khoi sak da a chuti asam a han khoi sak pa chuan a bak sam rim tui chek mai chu a kut zung chala chuan a han vet vir tamap maya chuta omje nei deuh fe main a han phi deuh sala heti asam a han po deuh sal pa hian a khai ka thutna sira hian chu hangin min di te tral ta thin nge ni ka thutui ta thin love ti le dar din pui mong vong la mai si deuh rapa tol nei chu a han rola chuta anin singhet tamet mop mo tia chuan ka dar bi anem hlan hi ka di ka helai ti chuan min hoi ve sela zong ka ring chan tual hi pial ral a changmai ome ma reng se a thawal dang tona bi thu di alo thlung to ani ero chuan kei ka toran van pui a chimmai omasin a han ti zoi le ta sap maya chuta me zong athu soi om je nei tak te chuan dar din pui thin phu chu atirang ta hle maya heng thu a han che kara zo na nal zet mai Chalhnawkan a han zep ta khau mai thin te heng zo na te ze hun takla aron hre chat thei em mai te la hian dar din pui hi ati tuiral ta kher mai chuta a han ngoi le wanga hetia in si che ta an ngoi ro la hian
an kan em in hlan zong atok zo ngai lo ve ti zong hi kan nei zo ta e ka di e kha chen ka thin lung di nge chuan ka thu veile ka palai bong te thu te hi min chang se ti in du thu ka sa me ke ariang wal tan zong wana ra amoi ka phu lo di ka tong ta si hi zong van duai chuang tura piang kani na min thot mu tu ani ta hial o me kadar bi anem lamte hian achel alu ve talo aniange ti in builung tok iang ka bi thu hlanin chang tu anei ta don lo em ni le an ti le ta a chuta chi chuan dar din pui chu aron thodeu hala heta aronin soi chet le det lai hian chanin a om to alom aron ti zoi ta sep maya chuta me zong ral ma ani emaw sapui ma ani emaw athlung lumam chi ma ani emaw engma ma zam ve ngai lo Pasalṭha poi ro ta chu lom na luang liam chuan a thong cheta dota heti a lom na luang liamin lo tling taka hun thara aron hlan kai do lai hian mipa takin akut po a hlei tran tario maya ma se amoi tok lekin Chalhnawka hian alung di dar din pui hi a sui zom chat na hun nge he zan hun hluzet hi amang thiam hlea heti an hanin sui zom ta ka hi chuan an om dan hi soizui kher ngai po ani talo sial kal khozol bu ka akhola tualin tlangwal an loi thum mum toa heti an rikhut hut to lai hian veng rang ranga nula rima thok chuak khol wal le tol wal te po an ron ho bel zel boka zan reilama Chalhnawka po in zol buk aron pan ve nge ya heta aron kai ta hi thinlung lam lom na asang bok nen ain thup seng lo te uhlea ani aron lu hlota hian valu pa te la in khol buan hun kan nei anga ye tin an lo ngai chang sa tlata ma se Chalhnawka hian chhun lama an ron kalna lama asil deuh thu in moi takin alo nela heti lai hian then khat te chu an lo in buan nual towa ma se Pasalṭha lian thel thol le no pang tak Chalhnawka chevel hi an lo nga hlel ber alo ni ru khiau mai si he an be se na hi Chalhnawka hian aman phakhiau renga sial kalkowal upa hian alo mel riat sa bok nen iron tho hun ngakin kanna wate hi an rik tak lai chuni kanaw hei thang chola hi kan khowal buan chak ania ani pui hi han phet chin langin kan khol buan chu kan hlen ani maye ti pain a han nui saka heti lai hian thang chola la alo nui vara ani hi ramwa chuak turte zinga atel ve avangin aphur em maya thang chola hian Chalhnawka hi achang rual vel ani la redai toa ma se alen na awang le aming than na awang hrim po hian han ku vela ban phoi tuma han buan vel hi achak ve hlea valu pala in asoi hot thiam bok nen iti tlat chuan ni te se maro chu ke thapui ve hi zong padar ben thapui ai po anem ani ero min riat sak to u tin Chalhnawka chuan apon ven a han soi rem ta a thang chola la alo in veng thapur hlea heti an hanin ma chon lai hian tlangwal te au thom hi an sa to hlea he mi zan hian khodang khoni lai tlangwal rol an loi bok nen an hun man hi aro pui zol viau ome tlangwal wang lai thang chola le rol thar Pasalṭha Chalhnawka te an hanin nuai ta chu an thom a tha hlea an mi pani hian kho in u naw an ni na la rengin ne tu ni ain tlawm zawk ni chu anin chu ani ta hot maya thang cholan in bo be zirtirtu ma atran trang lain Chalhnawka lain atum ang tho mai chuan atum ve boka heting renga an hanin beita hian tlangwal te la lomin an au dur maya ma se hetia chaklo zawk ni in chu tlata an tang talutuk hi valupa hian dikin a hetalo nge ni khonge heti hrim zongin adik cheu nang mo kase chal pani te hi ka han fui anga an han che tak tika zong atha fei zok zong kan hremai done tile adira an dar vela vuak chu a han rol thaka hetia vuak pa hian kha ro mo kase pa nge achak lo zok chu me se ma a che theilo an ni don ome ati lo le atu zok chu nge ni pola sai ma bak chu ni ngai fiam ole pakse kha keima lengi kak pui non to ngat ti ta che ule heiro kha ti tia fui phur chu alo rual chhota a chuta me uzong pola sai ma bak ni te
มีเชมาอาปาเทโลนี่แต่จูอันมีปณิตานที่ทันนาตักอโลนิโลเลมายาอันเฮติตากะฮิจวนอันนินบวนดานกัลพุงแต่จูอันทากตัวยาเฮตาอันปวนเวนาอินทรามตัวนาอันหันินโจยาอันหันินวอร์ตช่วยมายาเฮียนจลบุกชวดจูอันเปรทุมตาดุรมายาเรวักลวะเทจวนทั้งโจละจังตลุตุกจวนจุมขจูจังโนกจูอันบินวอร์โนลามาเสเหติอบินเวเลเฮียนจังโนกเฮียนอากางโจจีหินตะกาโลเวนเจ้าไปอินอามาทั้งโจละฮีอันช่วยป่าเจ้ามายาจุตาเมวจงอัจฉรังตลุตุกจูตูเตมาจวนอันหุมันโลอันนิเบราจังโนกเฮียนอดิ่งเห็ดมันโลไลฮีอัจฉวยเตลมันลัตวางินทั้งโจละเนนเฮียนอันกลุทุมดูนดับมายาเฮตาอันรอนทเลตาเฮียนจังโนกเฮียนนัลเจ็ดไม่อาหันเกวินอโลมันมังลวารังเตอินอาหันโจยตะทุดไม่ชีนาจุตาอันหันเอาเลตะกะจวนอินตินจังจวนนุดลิงปุยเตจูอันรอนดักตะจกเฮียลมายาจลบุกโถมลาอทุมดุเรงมายามาเซอโมยตกตักอันเทนนัววาลุปาจวนบานพารินไข่อาข้างข้านีกันหูดูจุนีขวลวาลปัสสาวะเจ้าโนกังเงกันข้อเสียจัลบวนจักจูซีอภุรตาเดเรอตบกันเล่นนั่นละอโมยตกเลเอโมตีนอรุณเอาชวกตาเฮตีอรุณเชลลาเฮียนอันนี้เจ้าโนกเลทั้งโจละเตลาอินนุยสร้างจุงินอันดาระอันนินวนต้นรานมายาอันนี้ปนิฮีอันนินเตียดเรียวไม่บกเนนอันนินเนลนาทุกตะเคียนอันมานียทิมริมนั่นละอตุเทเดรโลเemaw lamahทั้งโจละเฮียนจังโนกเจดรันziate hi mak ati maya chu emaw lamah a thapui ro rak mite kha a khan lo ziaทั้งโจละเฮียนa hei lo top hi ani bera henga wangte hian chang no ka hi ada sang ti riat takin a han then le saka chuta tlangwa te chu thle kol le thuak pa chuan hei mi uzong ka ngam lo khol se chal ani hote ka ti kan thian le kan u nau pa Pasalṭha chang no ka buan tu ni ve rim hi kalo lung kham thin ania tuna zong ani ka buan tangot po hian in chun na tham ka nei ta kain ngaye ti le lom takaron nui chu arol le ta a chang no ka eroin ama chu akhan lo ziate a thei top a chu tak meu thu le asil man ziate chu asoi ve sapa heti lai hian tlangwal te eroin thang chola laka hian achum munna an hu vek to a he achak lo na hi thang chola lain apom thiam ema asoi ang takin Pasalṭha a po khuatinin an hrilfak ron lai nge changno ka hi buan ve rim achak ti hi amela la alang reng maya heti hian hemi zan hian lusei nunze moi takhi hlen ania heti an hanin buan zo nulama hi chuan atuk maya ramwa chuak tur anni hria hian an muzui ta ani khovar eng tan roi to noya sial kalkhua are lo lea he hun nge hi hnamte te in do na ro pui ber tura ngai ain mun na wang lai nge la ani vartiena tlangwal zong te chu lalmuala an lut ruya heti lai hian in tina tangin nula le pa hote no pangle tarlam te chenin an ron chuak sung boka reilo te lalmual leng lovin mipui an pung khoma lan in po khovar tir eng ruai nuaya me al engin achun rai maya he hun meu hi zong tu te ma hian an hun tona hun pawimawh ber anila an heilo hlea lalmuala ron loi tlangwal te la hrian chikim nen a then te chu anin hro saka kak hloma lalina tangin Pasalṭha ral thangate rumche watela thuam fam kim nen an ron chuaka zakulapo a ina tangin thalngul le abom nung puak zan chungin aran chuak zana a khel sira la amilulak chem lian tel tol chu apai chopin a wai zan maya zakula hian asilai la arwai du der lo ani ang bokin rumche wale chawno kate point silai an leklova anni pani hian an silai te hi zong khove nan kholama anda a chu mai bakah anni hi zong silai ruai ngai manglo annia sa an ka dona bak anni Pasalṭha dik tak te hi chuan silai hi an lek ngai lo ti ila kan soi sual ker om love anni ang bokin chawno ka hian silai hi chu alek anin om bakah amu so kwal le vel chung hun toy te hi amang tangkai zok fo thina
silai ain siam dang hi amu so ngai lo rit sak taka ken ngai lo ngei thalte chem tum le athing zum ton man thiam zet man te hi nuam ati jok fo thin renga reilo te an mi pali hi lo tai khera ina kaulu ania heti an lu lai hin lo tai khera nge chuan fuina thu te an che dan tur te a hril non le ta a pon lama an ron chuak le ta la mi puite chuan avin an lo thom chil le hlua an ni ho hi anin nga na ber an ni don la tu te po hian an hai lo hle a heti lai hian tuala nula le tlangwal rammuwa chuak tur te po an lo in thla uluk hlom hle a an nu an pa te la in mi tui tla trevin an tu an fa te ral do tur chu an thla hloma chuta lal tai khera chuan a vai bel a han la thla a heti ain pe khat nu hian aban aron phar chuak ta a chu vele mi puite la au hul te chu an ngoi ngal duaka heti an re thuap lai hian khaile khua le tuite u kan u nau kho pasalṭha te u in zawa ya chunga lom thu ka soi ni te se kan nam lusei hnamte hi poiralin an nek sor kan ni na chin la rei lam tama a kotlang lam te chuan poiral an to mang lo lain triu shula te chuan poiral rok te hial an tok thina ni heng kan u nau te zalen na tura tam te kan nun sir chho zel tura te kan tu kan fa te thlenga an zalen nan te tun hun hi kan bei hun tur anita e lusei hnamte chunga engral ma an leng tur anilova abikin poiral te chia khua nia kha chen kum kan lo chhir liam to te la an zalen na kong la kan hun sak to don ani tu te po hian pasalṭha taka mithi te khua kai tha khua min sual tur ania in thok trek chung chuan he thu hian in thin lung kha lua ro se khaile pasalṭha huaisen tak te u in ma tunge ding changai ni kan hri alom mo sa le ra laka lusei pasalṭha azam ngai tur ani love tuna zong he kan ram val chin chung ngeya chiron koi fo tu tele buina za khua min thlente fo tu te chu in nor le ta ne na in chan angai ta e poiral te mei thal chu zop sela in mei thal ero poiral ho te thin le lunga chuan tlaro se a han ti fiak ta thaka chu vele a khola tualin an aw le ta ruya heti an aw to phlei thei lo lai hian Chalhnawka le dar din puite po kil khata an loin mel le viau to a ma se an ni pahni hi anin thup thiam hle a nula le tlangwal dang te angin in din chila in biak la an du ri lo bok nen an hanin mit thot ta thin chuan thutam fe ero anin hril ton ol lo hle a ma se hunin angak lova tuna hian ni zung in kho sangla in van leizol akok sang to a he wang hian ral thangate shumche vale zakulate chuan ral bei tura kalrem ro pui chu an tran tangeya an zinga pasalṭha ani pi alama kumlama la a upaber ani na nen ral thanga nge chuan ma a hruai ta ngeu maya ral thanga hian kho chuan simlam apan nguta lalmual a han pel don ta mo ti ala a chon ping khatlat mai the kol chuan lam a thai chho ta he maya chuta meu zong a khola tual chuan kutbengin an thom chil zui le ta dura ani pasalṭha ral thanga hi zongin tu te mi ziamai alo mel runa sabok nen an tu an fa te ram mutur an thla na mel ngui tak han cho hlim hi atum ani bera atum ange in mi puite chuan a han lam pa chhota chu lomin an nuin kut an beng ta dura heti an han nui le lom an aw rui na kar a hian ama la lungkham nei lo mel zetin anui dir nget mai boka reilo te a chimkhana a ho te hi a hruai kaya heti khu an pel dona hian ke mi rangwal sa le ral zam ngai lo karon thok done keng ro mo ke ka kalkham thei zong ka chon venga ka du love ke ka than lai kham thei om lo van nuai thang pa ka than lai sei lu re ati wang nuwa kho chung lam hoi chuan van lam hoin silai akap ta dup maya heti ring a hnol nu hian anaw te chu a han thle kola khaile huai le rauni te zong not kiangin ring ka hnol ta e naw te u
lusei val mi sang val rual kan ni ngai kha tunge mindang zo chu I han en tiang ule ti le ma hruaya kal chu a rual zui le ta a heti ding taka an chuak ta hian sial kal khodai po an pel rang lea he mini tlai lama tal hian trio ral lusei ram lama kai chho man la an tum lea an tum dan taka chuan trio hru la hian lusei pasalṭha ko sang sang pasalṭha in hot khom te la in an lo ngak tura ngai ania an mi khodang pasalṭha in hot khom mek te hian trio hi lusei ram lama an lo kho phui dona heta hian an ni nen hian ral pui phiar le la angai dona he an ro rel na hian khau taka tan ho dan tur te chetla khau dan tur le akhan chan dik sui ho tur te in helam hi an kai thuai po angai don ta ani pasalṭha rual mi za chuang the tho an ni bok nen chol lovin khan hnai lam zela an kal ding ngata kalkonga hian boina san pala an tok lo te miala heti an kalpa hian khuala an chuan ngun thin hlea tuna hian an hlauh ber chu an khan sir zon lova hian poi ho te hi an ron tlalu tang ti mol hi ani kalkonga hian poi ral te hi an pel ai chuan in towa in noi tak rep mai hi an dua henga wang te hian khua hi an chuan uluk hle lo thei lova ma se an van nei na ani vele zel nge ni an lei do lai poi rual te chuan trio hi an la ron kan mai bik lo nin an ria chak taka an kal hian chhun lai akaya trio hi an tlir mu thei tamai renga khan nai zela kal an ni avangin ha ero an ha velea heti chung hian ral thang hian a fui na sain keini ang kumzuai lam to point chol kan la rel lo hi mo naw te u kha ro nang ni athapui chak ta jok te tan hei mai mutuina tham po alani lo ta khi vo in ni ange hian kan thlen na tur trio hi kan kai angai e ti in chona om je nei tak asoi chuak ngel maya rumche wala in athu soi hi athlop hlea an hun tona hian man hmuwa chet ngat zel hi angai ti la hairual ani lo chun lai apela naw rual chafa khun an kaya chute tangin zanri bol hun an thlen lea an chak maya trio po aram lang nai takuara heti trio an han nai tak hlea hi zong an fim khur tlang ta hlea an nam pui lusei pasalṭha ko sang atanga kal khom te la in khoilai taka nge an lo nga don tila riat ani lo heti chung hian pasalṭha ral thanga le rumche wate hian an du na mun hi an lapan ding zara Chalhnawka lain apura thang rel ang chu an ti tur pawimawh to pani tila a hei lo hlea khua athim dona trio chu an kaya hetia trio kama an ramlam chan kama an lu chho lai hian mun khata an han chol ta a chutara thanga le rumche wate chuan an naw te chu an han thlek kol thuaya heti an ron en kol pa hian tuna zong hriam lek na hun chu kan hnai ta zele naw te u trio chak lama nge kan lei do lai poi ral hrivu ta kho hi kan phek zon angai dona tuna ero kan unaw ko sang pasalṭha te chu kan hmu thuai angai masata phote zan in atangin englai po in ral ven angai dona he hun hi kan dam chu nga hria reng tla khopa huaisen na kan lan tir hun tur po anio me ti in ral thanga chuan aron fui pa zel boka naw te hi soitak angkhan khokhat wal ru changchin tha annia anni hi anwai mi za chuang hret anni ramutlak na ram lo de nge hriat lo na rama po chet la hle thei tur le ramchin po chuan thian vek tur chin annia henga wang te hian tun tuma an koi te hian a hun taka lo chuan thom po an nei ngai hau lo khua athim tran to na chungin an mi hmu du khodang dang pasalṭha rual te zon na chu an han thok phota hetia trio china poi ho lo dang tura thok te hi khosom ai ma atam atanga kal khom anni bak chikai an pel thleng rokin anni ho hi an han zonga hetia trio kam an hru deuh hlek mu hian lusei pasalṭha te hi an zong hmu theita a anni nen an hanin finta ka hian an vai mai hian an tha atho ngal ut maya anni ho hian pasalṭha minglar tak zakulate rumche wale ral thanga le Chalhnawka temol hi an lo lom thiam hlea
heng ho hi an vain mi zathum don an nia anin kulna hi triau shul nai ani avangin an loin kulna hi mu mai la alo haraviu maya an mi hian ral thanga le akoi ti tan hian zirtirtu la an lo bol peisa veka an zinga hian ram vachal tak tak la an lo kat nok bok nen an hanin kom ho ta hi an pui tling tlang hlea hemi zan hian triau shul mun rem laia ri mun an siama atu ka an mi ral thanga te ho hi chu chuak ngal tura ti an ni angin an mi alo omsa te hian ral chu an veng zuita a atuk zing taka ral thanga le akoi te hi an tho chuak ngal veka heta anin kalsan don hian dam takin kanin to le nge be sei na du sakna kan hlana cheu thian te u hei kan nam lusei nam azonga ming thaber berla in zinga in kima nang ni nge hi kan pi pu te thla chuan kan nam humhim tura an be sei te chu in ni e helama poiral ron lu thla te chu kan lo dang anga kan chan na lam hi zong ke ni hian in rin tlak nge in ral kan lo do nge yang ti hi kan tiam cheu ni te se ti in ko rang rang ho tu pasal tharu changlam to te chuan pawimawh tak tak an cha hemi nu hian pasalṭha ral thanga nge chuan mi huaisen rual te kalrem tan na thu chu aron chu le tangeya heti anin pe khat nu hian triau lui pui nge lusei mi te le poi ho te ram dai dang tu ram ri hriat hlauh ber chu akai rem lai tura an panta a hetia khola en ma a triau kai hi an ti mak mo ania khoen lai chuan poi ho te hian triau hi an ron ral chuan ve reng don ti hi an ring dan nge tak ani atum ni nan ral thanga chuan triau akai le tangeya akoi te nen triau lui an kai fel lai hian khuwa po aron eng tan roi to a chuta man mo zetin triau kam chaklama ram ngodur khum main triau kam aron zar zom na laya an han kaya heti an lu diak nu hian mun khata ro an han rel le a chuta tang chuan ngo pui duk zet kar thim duk ruya an han lu chho le a triau lui atanga ral feya lo fing som do na thu ka an lu chho to nu hian lung mun rem zet lai kham noya tuk chuan an rel ta a heti tuk chuan an rel nuwa an han bar kham hi chuan chun lai akai to ome ti turin ngo pui chung lam kar tanga ni zung ron lut rai tela angil sang to a heti hun a chun hle to ti an hriat hian tuna zong kan kana chin ram aril chho tan ta e khoilai po kha bi fim hle ulangin kan poi dul kha kho chuan ke ni hi min lo chang reng thei ti te triau pe la lu thlak tum hian an ni po chu an ron chuak ve em ti te la kan chian ngai ta e an ni chuan kan kal khan lo lam la an zo ru khiau theya chuti ani zongin kan mi du lal hrivu ta fapa te pathum la kan nang mai ta don lo ani ti in ral thanga le rum che wate chuan tu te po chu hoi zau hle to turin an cha ol to lova ma se mak ang reng devin poiral in hot book khom emaw khan zoa an ron tlatlan mek mong phe emaw la hi an muin an hrelo hlea henga wang te hian tuntrum zong lusei ho te hian poi ho te hi an rama nge an han nuai na hle donin alang ve ta ani khotlai lam rui to ral thanga le rum che wate chu an hanin berona an ni pani hian voi tam tak poi hovin an ram an ron kai masate fo thin kha rulet an tum hlea ma se helai tanga an han chu ale don lai hian khochuana wak rol khatte chu an ron tlan ho dor dora an ni ho ron thleng ta hian ral thanga le rum che wate ngur hlele ral to na te chu an pan ngal chata an ni ho point mun rang dewa an ni pathum chu an lo suai rang ngal chata heta an hanin bia hian ral thanga mol hi a hoi phok na satamaya rumche wala amit dekal khopa chiangin aneng tur tangun maya rumche wa hian zakula chu aron hui ngal zuka chuta an khothlir pathum te chu zo na te pein chu khuwa chu kan tap mek na atang hian a hla em ti te hi in ron chian tura kangaya kan heti ta ka zong kan relok angkhan chu khuwa chu kan rum dar ngal vek angai ta e ti in rumche wa chuan an ni pathum chu zo na han pele ta a chu vele an zinga vakla ta ber tai bunga chuan an ni ho chu aron thlek zui thuaya
heti aron mel det kar lai hian kan ral mai akian an nge ye an ni ko khi kholian takla ani ti ka chianga rala an veng thatok ti chu kul alan mai dana khian ka chiane maro chu an khan kaya khian ral veng ero anin da dan ka chin man talo lea ko khi tu te ma in an chua san lo ni in ka ri ani han ti lea chu thu a han sei le ta chuan ral thanga chu aron nui dir tanget nget maya ral thanga hian an ral rel angin thil akal tan tario mai hi a phur na sa hle ringot to mai le kuanu venna an dong nge ya an heti ta ka hi chuan kalkonga la buina engma an tok mi lo ral ho ne na in be na ra thlak tak tur ero an ma hian a in chopa chu buina su kiang tura ra bi khatna ero tuna hian hun tlem te chi in adangta